Verðbólgan hefur reynst þrálát og stýrivextir haldast enn óbreyttir í 9,25% eftir ákvörðun Seðlabankans í dag. Hátt vaxtastig hefur áhrif víða í samfélaginu. Spítalar í borginni Rafa og Gaza verða brátt óstarfhæfir vegna eldsneytisskorts. Tugir þúsunda hafa flúið borgina að skipan Ísraelshers. Heilbrigðisstofnun Suðurlands ætlar að taka betur utan þolendur heimilis- og kynferðisofbeldis með nýju samræmdu verklagi. Markmið að þolendur upplifi sig ekki eina í kerfinu. Fjarstýrður bjarghringur var settur á flot í Reynisfjöru í dag en aldan þar getur verið viðsjárverð. Hægt að stýra hringnum fyrir eigin afli 1 km á haf út. Komið sæl. Meginvexti Seðlabanka Íslands verða áfram 9,25% eins og þeir hafa verið allt síðan í fyrrasumar. Peningastefnunefnd Seðlabankans tilkynnti ákvörðunina í morgun. Nefndin telur að þetta dugi til að ná verðbólgu niður næstu misserin. Svo hátt vaxtastig hefur mikil áhrif bæði á íbúðalán fólks og sömuleiðis atvinnulífið. Eigandi verktakafyrirtæki segir að háir vextir orsaki mun hærra húsnæðisverð. Og ég get kannski ekki að setja mig alveg algjörlega í spor Seðlabankans en ég get hins vegar lýst afleiðingunum og afleiðingarnar eru auðvitað þær að það virðist vera mjög mikil eftirspurn og vöntun á íbúðarhúsnæði. Þetta bæði dregur úr hérna framboði íbúðarhúsnæðis og þetta hækkar verulega framleiðslukostnaðis. En ég óttast að þetta við síðan svolítið að pissa í skóinn okkar. Helstu ástæður þess að vextir haldast óbreyttir eru verðbólguhorfur og spenna í hagkerfinu. Það gengur verr en spáð var í febrúar, en það þó jákvætt að verðbólga heldur áfram að lækka. Hún mælist 6% og hefur ekki verið minni síðan í janúar fyrir tveimur árum. Verðbólguhorfur hafa hins vegar versnað og ekki útlit fyrir að lækki hún jafn hratt og vonast var til. Því vill Seðlabankinn halda meginvöxtum sínum óbreyttum að sinni í vonum að verðbólga lækki því það sé forsenda vaxtalækkana. Við verðum bara að halda vöxtunum háum þangað til að bara verðbólgan lækkar, mæld verðbólgan lækkar. Það geti tekið 1-2 ár. Ásgeir segir að aðhaldið hafi verið þjætt með 9,25% vöxtum en það hafi einnig verið til að svara hinum gríðarlega hagvexti sem var hér á landi árið 2022. Við vitum það bara fyrst eiginlega bara núna fyrir nokkrum mánuðum að það hefur verið 9% hagvextur 2022. Ef við höfum vitað hvað verið mikið í gangi í kerfinu, þá hefur við hækkað vexti hraðar og fyrr. En Urður, hver hafa viðbrögðin verið við því að halda vöxtunum óbreyttum? Það hafa verið sterk viðbrögð og formenn stærstu verkalýðsfélaganna sögðu í dag þessi ákvörðun Seðlabankans vera vonbrigði. Forseti Alþýðusambandsins að ákvörðun vera alveg óskiljanlega. En málið var líka rætt á Alþingi í dag þar sem að ríkisstjórnin var sökuð óstjórn og óstöðuleika í efnahagsmálum. Við skulum bara tala hreina íslensku hérna. Ríkisfjármálin eru í ruglinu. Og hafa verið það árum saman ósjálfbær og verðbólgu valdandi og þetta vita allir. Og háa vaxtastigið sem háttur þingmaður vísa til er ekki til vitnis það að hér séu efnahagsmálin á hvolfi. Þau eru hins vegar til vitnis það að hér sé enn of mikil spenna. Og það er áhyggjefni. Það er áhyggjefni að við séum með þetta háa vexti þegar að verðbólgan er 6% og að samræmdan mælikvarða komin er í 3,9%. Já, það var hátt spennustig á Alþingi í dag og flestum ljóst að hátt vaxtastig mun hafa víðtæk áhrif víða í samfélaginu, bæði á heimilin og fyrirtækin í landinu. En mörg fyrirtæki, jafnt lítil og stór, þurfa að treysta mikið á lántöku. Við rættum betur við Gísla hjá Jáverki að Álfólksvegi Kópavogi í dag, þar sem verður að reisa íbúðar húsnæði. Við tala fyrst og fremst út frá íbúðabyggingum, þar sem að fjármagnskostnaður er náttúrulega bara einn af framleiðslu þáttunum, þá er þetta, hann hefur þrefaldast á ekkert mjög löngu tíma, þá er það náttúrulega augljóst og það er annarkvort dregur það framleið eða verður tapa verkefninu eða þá að íbúða verð hækkaður og það er það síðast nefnda held ég sem að svona stærstur hluta er að gerast og mun gerast. Eru þið að fjármagna svona ykkar rekstur að stóru hluta til með lántöku? Já, kannski ekki reksturinn en þessar fjárfestingar eins og íbúðabyggingum, þær eru svona algenga módel er að lánsfjármagn er 70% af framkvæmdinni og 30% fjármagna með eigið fé.
og þarna er þetta bara mjög stór framleiðsluþáttur sem að hækka svona gríðarlega. Já, það má í rauninni segja þegar að í svona löngu og stóru verkefni svo hérna sem að hófst hérna einhvern tíðan í árinu 2021 að þá hefur hann einhvern stóra bíl milli 3 og 4 faldast sem að er engar smá upphæðir per íbúð í hérna í þessu verkefni. Og þetta var að sjálfsögðu Gylfi en ekki Gísli, en þetta háa vaxtastig hefur einnig mikil áhrif á venjulegt fólk. Enda nýttu margir lántakar sér fordómlausar vaxtalækkanir Seðlabankans í COVID-faraldrinum til að taka óverðtryggð húsnæðislán á föstum vöxtum, ýmist til 3 eða 5 ára. En stór aukin greiðslubyrði býður nú margra á næstu vikum og mánuðum. Við ræddum við sérfræðing hjá Landsbankanum í dag. Þetta er stór, mjög stór fjöldi viðskiptanna sem var að klára sín fastastímbil á næsta 12 mánuða tímbili. Við erum að sjá að þetta eru kannski 6500 lán og þá eitthvað samt færri viðskiptavinir. Þannig að það er alveg viðbúið að það mun fjöldi viðskiptanna hafa samband og við sjáum það nú bara þegar í öllum okkar gögnum og tölum að fólk er á tánum. Jónas segir að áhrif á heimilin eigi eftir að koma almennlega í ljós. Eins og staðan er núna standi langflestir lántakendur í skilum með húsnæðislán sín. Flestir sem hafi verið með óverðtryggð lán á föstum vöxtum hafi haldið þeim breytilegum eftir að þeir losnuðu. Það vissulega eru til leiðir og lausnir og hérna, við finnum þá að sjáum alveg að viðskiptavinir eru að hafa samband og það er, við gerum okkar besti að leita leiða og það er til dæmis þetta lengja lánstíma, sameina lán, færa sig, hluti eða öllu leiti yfir verðtryggt. Þannig að það er alveg klárlega leiðir í bóði til þess að vera þá komast í læri greiðslubyrði. Það er alltaf mikilvægt að fara yfir máli sín, sérstaklega á þessum tímamótum. Það er alltaf margir sem er að einmitt klára sín fastasta tímabil og óbreyttu faralánin yfir á breytilega vexti og hérna greiðslubyrði mun þá hækka og þetta geta verið 10.000 í mörgum málum. Og þá snúum okkur á öðrum fréttum. Spítalar í borginni Rafa og Gaza verða brátt óstarfhæfir vegna eldsneytisskorts samkvæmt alþjóða heilbrigðisstofnuninni. 40.000 hafa flúið frá Rafa að skipun Ísraels hers. Að meðaltali 200 flýja frá borginni Rafa á hverri klukkustund samkvæmt Sameinuðu þjóðunum. Kullu svæfir inn á ahad. Bugunu ekhlu okhlu bad ma yatul khat wa danhum yaksufu. دبات قريبة كتير وبنعرفش وين نجي كل لما نمشي بمنطقة يقصفوا فيها كل لما نمشي بمنطقة يقصفوا فيها مش عارفين وين نروح مش عارفين وين نروح قالوا لنا على المواسم مواسم خان يونس ومش عارفين الحين وين بدنا نتجه يعني لأي اتجاه نروح Ísraels her skipaði fólki á brott frá austurhluta Rafa og heldur enn yfirráðum á landamærastöðinni við Egyptaland. Þar sem megnið af mannúðaraðstoð hefur farið í gegn. Fuel that we expected to be allowed in today has not been allowed in, meaning we only have enough fuel to run health services in the south for 3 more days. Hátt í 35.000 hafa verið drepin á Gaza samkvæmt heilbrigðis yfirvöldum þar og fjöldi fólks veit ekkert örlög ástvina sinna. الحين يعني في الشارع هذا ما لقوش جثث مزدلة في الشارع من 19 واحد شيء نهائيا طب في تحت الدور في جثث راح مع ناس يعني عندنا كان ناس الحين عندنا وراح يتفقد بيوتهم في 19 واحد ما رجعوش هم الثلاثة Alþjóðaráð Rauða krossins hefur það hlutverk á stríðsvæðum að sameina fjölskyldur og ættingja sem hafa orðið viðskila. So our team here receives around 400 to 500 calls a day. Since the 7th of October, it has been tens of thousands of phone calls. One of the main challenges is, of course, that people are moving around so much. توجهت على الصليب الأحمر. يمكن 10-15 مرات لما في الآخر قبلنا وأخذ البيانات. كيف الحال؟ أمرش في التاريخ 19 واحد جثث مفقودة شهداء إشي عليكم الحنين جابوهم عرفة. ما جاش عندكم يعني. Heilbrigðisstofnun Suðurlands ætlar að taka betur utan þolendur kynferðis- og heimilisofbeldis með nýju verklagi. Markmið að þolendur upplifi sig ekki eina í kerfinu. Það hefur alveg verið gagnrýnt fyrir að þolendur þurfa að leita marga staði, segja sögunni sína oft á mörgum stöðum. Þannig að það sem við erum kannski svolítið að vinna að núna að kerfin öll tali saman.
Markmiðið er líka að fá betri yfirsýn yfir tölfræðina í málaflokkunum til framtíðar. Það er alveg hreinu að sérfræðiþekkingin á kynferðisofbeldi, sýnatökum, öflun sakagagna, allt slíkt, hún liggur í Fossvoginum og það er þess vegna alltaf eðlilegast við sendum í Fossvogin þegar að þannig mál koma upp. Hins vegar viljum við koma í veg fyrir það að einhver sem lendir kynferðisofbeldi á Suðurlandi og getur ekki einhver hluta vegna farið til Reykjavíkur vegna að heiðinu lokuð, það er ekki fluga, hvað sem það er, hann geti fengið þjónustu í heimabyggð. Í heimilisofbeldismálum liggur yfirleitt ekki eins mikið á að afla sönnunargagna. Í þeim málum geti þolendur komið á bæði bráðamóttöku og heilsugæslu HSU og greint frá ofbeldinu. Þá erum við að vinna með það að læknirinn, hjúkrunarfræðingurinn, hver sem tekur á móti, hafi ákveðna móttökuskýrslu og það er bara fyllt út í viðandi upplýsingar sem þarf og þannig getum við sett málið í ferli og farveg. Mikilvægt sé að þolendur fái aðstoð þegar þeir opna á málið. Markmiðið er að sama þjónusta standi þolendum til boða á öllum heilbrigðisstofnunum landsins. Að fólk viti nákvæmlega hver heldur málið þangað til að kemst í farveg sem það áfari. Hvað var það meðferðina? Einnig þurfi að vera skýrt hvernig starfsfólk eigi að bregðast við í öllum málum. Með þessu verði tekið betur utanum þolendur og þeim leiðbeint innan kerfisins svo þeir upplifi sig ekki eina og mikið lagt í eftirfylgni. HSU hefur frumkvæði að henni. Hann að félagsafgjöfum mun hringjan og upplýsunum hvað gerist næst, hvernig við getum gert þetta, bóðunum aðstof sem þarf á að halda, þannig að við höfum rauninu frumkvæði að hringja. Hann þarf ekki og á ekki þurfa að leita, hringja til okkar. Það sem við í kerfinu þurfum að gera við þurfum að auka traust þolanda til okkar allra til þess að þeir geta alltaf komið aftur. Nú eftir skamma stund mætir karlalandsliði handbolta Íslandi fyrir leik liðan í umspilum sæti á HM næsta ári. Leikið er í Laugardalshöll og þar er Einar Örn Jónsson sem ætlar að lýsa leiknum á eftir. Já, Einar Örn, við hverju má búast í þessari viðureign? Það má bara vonandi búast við sigri eins og reyndar yfirleitt þegar íslenska landsliði spilar hér í Laugardalshöll. Þetta er alveg gríðarlegt vígi og já, ef við erum alveg bara ofsalega hreinskilin þá er íslenska liði betra en það eistenska. Þetta eru tveir leikir, fyrri er hér í kvöld, síðari er svo í Tallinn í Íslandi á laugardaginn. Þannig að það mikilvægt að ná sem bestum úrslitum og sem mestum mun í þessum fyrirleik í dag áður en haldið verður til Tallinn. Það má hins vegar aldrei vanmeta neitt, svo það sé líka alveg sagt. Það eru talsverð afföll í íslenska liðinu, engin Aron Pálmarsson, engin Elvar Örn Jónsson, engin Haukur Þrastarsson, engin Þorsteinn Leó Gunnarsson og við fáum einn nýleiða í dag. Einar Bragi Aðalsteinsson spilar sinn fyrsta A-landsleik fyrir Íslands hönd, einn af bronsstrákunum frá HM21 árs síðasta sumar. Þessi veista er við það að byrjaliðið voru að klára uppbytun og eru farin inn í klefana svona í síðustu pep ræðurnar. Uppbytun fyrir þennan leik er í gangi akkurat núna á RÚV 2. Útsending byrjar hér á RÚV núna klukkan 19:20, leikur svo í beinni frá 19:30. Takk fyrir þetta Einar Örn Jónsson í Laugardalshöllinni og við stendum bara góða strauma þangað. En aðildarfélög innan samtaka ferðaþjónustunnar hafa gefið björgunarsveitinni Víkverja í Vík í Mýrdal tvo berghringi sem þeytast fyrir eigin afli á haf út. Þeim er til dæmis ætlað að vera til taks vegna hugsanlegra óhappa í Reynisfjöru. Þetta er bjartstýrðu björgunarhringur. Bátur. Bátur er henni. Sem á að vera einfalt að koma út í sjó og stýra svo bara með fjastýringu. Það er ekki nýtíðindi að fólk fari sér að voða í Reynisfjöru. Sjórinn hefur tekið sinn toll. Það er ekkert allir sem gera sér grein fyrir því hvað getur gerst hérna og hvernig alltaf getur komið, skyndilega. Þetta er varasamur staður og sérstaklega í góðu veðri, bara eins og í dag. Þá var komið að því að sjósetja bjarghringin sem drífur kílómetra á haf út og rafhleðslan dugar í 40 mínútur. Heru, og við ætlum að sjá hvernig þetta virkar. Já. Við erum komið mann í málið, ekki? Við ætlum að senda hann út. Já. Hann er nú hérna í spotta, það er kannski, veitir ekki alveg að vera út. Jú. Og með það fór hann í sjóinn. Og hann bara veður óhrættur út í þetta. Flestir hlaupa nú undan öndinni. Bjarghringnum er stýrt með einfaldri fjarstýringu, hægri, vinstri, aftur á bak og áfram. Þá reynum við bara að sigla að viðkomandi og stoppa hjá honum. Og hann getur gripið í hann og svo getum við bara tengt hann áfram.
tilbaka. Starfsmenn samtaka ferðaþjónustunnar segja að öryggismál séu félagsmönnum hugleikinn og mikilvægt að huga að öryggi ferðamanna í Reynisfjöru og allt land. Því hafi söfnun verið hreint af stað. Til að kaupa þessa fjárstýru björgunarhringi, til þess að bæta öryggi hér og hérna, þetta eru bara lítið skref á endalausri vegferð að bæta öryggi í ferðaþjónustunni bara allt land. Og að því að handboltalandsleikurinn er hér í sjónvarpinu í beinni útsendingu rétt á eftir, þá segir Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur okkur núna veðurfréttir. Komið sæl, eftir kalsa tíð undanfarna daga, þá hefur dagurinn í dag verið öllu betri hjá okkur. Það hefur verið lítið um úrkomu og sólar notið við víða land. Hitatölur þó ekki íkja háar og hámarstættutölur fóru hæst í 12 stig á suðausturlandi. Og við erum einu enn að klíma við næturfrost sem nú svo sem ekki óðilegt með þennan ástíma en mesta næturfrostið var 4 stig þá hér við Faxaflóa. Og hvað var þar svona almennu stöðuna þá erum við með hæð hér suðvestur af landi og loftrýstingur að fara hækkandi og það veit á ágætis viður hjá okkur svona allan að fram eftir degi og morgun. Hæðin leitar reyndar til austurs og heldur nú ekki mikið á móti þessari lægð sem að koma hér inn í myndina og skil frá þeirri lægð sem að nálgast þeirra líður á morgundaginn og annað kvöld að þá fer bæði að þykna upp á hvessa og þá fyrst sunnan til á landinu. Og við sjáum núrunni á hitasviðinu þessi nokkuð sterkur skil á þessum tveimur loftmassum og góður hrettinu það er að þetta kaldaloft sem hefur verið yfir okkur undanfarna daga, það er nú að víkja og er ekki útlit fyrir það við fáum viðlíka kuldakast á næstu dögum, eða jafnvel 10 dögum eða svo. Og vonandi bara ekki fyrir í haust, en skoðum síðan stöðuna hér á svona nærsviðinu. Bjart viður víða nú síðla dags og lítið úrkomu, vestanvindur í lofti og háþrýstisvæði yfir landinu og í róleita veður í nótt og eitthvað fram eftir morgundeginum og klukkan 2 á morgun að þá verður staðan á þessa leið vindur verður farin að snúast til suðaustur sér syðst á landinu vísbindingum þessi skil sem er að nálgast úr suðri en það verður bjart viður víðum land hitatölur svona almennt séð í kringu 10 stíðin eða rétt undir og síðan mun smátt og hægt og bíðandi þykna upp og hvessa þegar líður að kvöldi og við sjáum það betur og þessar hreyfmynd hvernig skilin nálgast og koma inn og ganga síðan norður yfir landi þá á föstudaginn. Ekkit óherrilega hvast á undan þessu skilum en við vissulega fáum við dágóðu úrkomu svona í flestum landslutinni með vera skildi þá á norðurlandi. Klukkan 14. og 1. dæna þá verður staðan á þessi leið við sjáum að það er dálítið mikil úrkoma í þessu þá hér sunnalands og getur gert það einnig á Austurlandi og svo dregur svona aðeins úr þessu þá á laugardaginn og á sunnudaginn en við fá áfram eða vona úrkoma sunnan og vestan til á landinu. Segjum það gott að vera í bíli, verið sæl. Og þá ætlum við núna reyfið pelstu atriði fréttatímans. Verðbólgan hefur reynst þrálát og stýrivextir haldast enn óbreyttir 9,25% eftir ákvörðun Seðlabankans í dag. Hátt vaxtastig hefur áhrif víða í samfélaginu. Spítalar í borginni Rafa og Gaza verða óstarfhæfur vegna eldsneytisskorts. Tugir þúsunda hafa flúið borginna að skipun Ísraelshers. Heilbrigðisstofnun Suðurlands ætlar að taka betur utan þolendur heimilis- og kynferðisofbeldis með nýju samræmdu verklagi. Markmið er að þolendur upplifi sig ekki eina í kerfinu. Fjarstýrður bjarghringur var settur á flot í Reynisfjöru í dag en aldan þar getur verið viðsjárverð. Hægt er að stýra hringnum fyrir eigin afli 1 km á hafút. Þessum fréttatíma er að ljúka, næstu fréttir eru í útvarpssjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna inn á rúv.is. Svo er komið að leik Íslands og Íslands í Laugardalshöll að núna rétt á eftir, en fréttastofan segir þetta gott að sinni verði sæl.
Madame Butterfly í beinni frá Metropolitan á laugardaginn sambioen.is. Hjá dynjanda færðu allt fyrir öryggi.